No na, Hmoob Yaj tuaj tua peb tus muam na, tua kiag hauv tsev no xwb na. Nws tsis xav yuav peb tus muam lawm ces nws cia li tuaj muab peb tus muam tua tuag li nej tab tom pom ntawm no na yom. Tam sim no ces tus Hmoob Yaj twb tsis tau tuag na, tseem nti nti li nej pom ntawm no na, muab rab riam nkaug nws lub plab na yom. Yog li ntawd tam sim no nws twb tsis tau tuag na, nws tseem nti nti nyob rau ntawm no. Nws tsis xav yuav peb tus muam los nws tsis ua zoo hais, nws xav yuav los nws tsis tuaj ua zoo hais na yom. Nws cia li tuaj raws qab tuaj txog rau hauv peb tsev no ces nws cia li tuaj muab peb tus muam tua tuag xwb na. Tus txiv yog Hmoob Yaj, tus muam ces yog peb cov muam Hmoob Thoj na yom. Yog leej twg pom los like thiab share kom ntau tshaj plaws rau cov Hmoob Yaj tau paub tau pom hais tias Hmoob Yaj zoo li cas na yom. Hmoob Yaj qhov nrov koob nrov npe tsis yog nrov li cas, nrov los qhov tua neeg xwb na. Yog leej twg pom los like thiab share kom ntau tshaj plaws na. Yog li ntawd tam sim no peb sib cog los paub seb. Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua lossis nyob rau saum YouTube no na yom. Thiab hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no yog peb cov xeem Hmoob Yaj yom. Hnub no ces kuv kuj mus hnov ib qho xov xwm lossis tias ib qho teeb meem nyob rau saum YouTube lossis tias saum Facebook na yom, nyob rau saum huab cua yom. Ces kuj muaj xwm ib qho teeb meem tshwm sim nyob rau sab Nplog teb yom. Ces kuj xws li tias muaj ob niam txiv no yom, kuj tsis paub meej thiab yom, tiam sis ob niam txiv no ces xws li hnov lawv hais ces tus niam khiav ua nkauj fa na yom. Tus niam khiav ua nkauj fa ces ntshe tus txiv mus tos na yom, ces ntshe nws tsis kam los lossis ua cas na yom, ces tus txiv tau muab tus niam tua thiab tus txiv tau tua tus txiv tuag yom. Ces tus txiv neej ntawm no no ces yog peb cov tib neeg xeem Hmoob Yaj yom. Ces kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, tiam sis kuv kuj me ntsis meem txom rau ib qho uas tus tib neeg uas thaij video hauv zaj video no yom, nws tsis tshua paub hais lus na yom. Thov txim los ntawm tag nrho ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no thiab los rau ntawm peb tsev neeg Hmoob Yaj yom. Ces xws li hais tias nej zaj video no na yom, nej muab tso rau saum Facebook no yom, muab tso saum Facebook no ces muaj coob leej ntau tus thiab muaj cov neeg pab share thiab pab chia sẻ mus ub mus no na yom. Ces leej twg los tuaj sau ntawv lossis tias comment na yom, hais phem rau peb tsev neeg Hmoob Yaj na yom, hais tias peb cov Hmoob Yaj phem no na yom, Hmoob Yaj phem, Hmoob Yaj tua neeg no yom. Hais li no ces peb cov Hmoob Yaj kuj yog hais tias tsis phem, tsis phem tag tus na yom, muaj qee tus na yom, qee leej qee tus na yom, qee leej qee tus thiab tsuas yog muaj tus puav xwb na yom, tsis hais tias peb tsev neeg Hmoob Yaj thiaj phem na yom. Neeg tib neeg ua neeg nyob no na yom, txawm tias Hmoob Yaj Hmoob Xyooj li xeem Tsab dab tsi los yeej muaj tus phem tus zoo na yom. Tus zoo los muaj, tus phem los muaj na yom. Tsis hais tias peb cov tib neeg Hmoob Yaj es thiaj li txawj ua phem thiab thiaj txawj tua neeg na. Xws li tias Hmoob Thoj Yaj Tsab xeem li dab tsi los muaj tag tag na yom, tua neeg na yom. Peb cov tib neeg Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj khwb no yom, tsis zoo tag tag na yom. Tus phem los muaj, tus zoo los muaj na yom, tiam sis kuv hais ib qho no tias leej twg phem ces hais tsev neeg ntawd thiab hais tus neeg ntawd xwb na yom. Txhob lob tag nrho peb cov ib xeem na yom, cov tias ib cuab Hmoob Yaj no yom, ib zoo hom Hmoob Yaj no coj los hais na yom. Nej cov Hmoob hais no na yom, kuj tsis hais tias nej zoo zoo tag yom, nej kuj phem thiab na yom. Thaum nej pom luag ua ces nej muab luag hais tias luag phem, tab sis thaum nej ua ne puas muaj neeg hais nej na yom. Ces kuv xav kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no tsis hais xeem dab tsi los xij na yom. Tus twg phem ces peb hais tus ntawd xwb na yom, peb txhob lob tag nrho ib xeem ntawd coj los hais na yom. Tsis hais tias nyob teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog lossis tias Thaib teb lossis tias Meskas teb, Suav teb, rau qhov twg los xij na yom. Yog tias nej hais tias, nej hais lo lus tias Hmoob Yaj phem phem no yom, kom yug tau tub tau ntxhais ces txhob cia yuav Hmoob Yaj no yom. Yog li ntawd kuv xav nug nej ib lo lus hais tias nej puas yuav Hmoob Yaj mas thiab nej puas txawj phem mas? Koj puas tau pom nej cov Hmoob tua neeg na? Cas koj thaum koj pom nej cov Hmoob tua neeg koj tsis hais tias kom txhob cia yuav cov neeg tua neeg ko no yom? Nej pom nyuj qhov me me saum Facebook lossis tias saum YouTube me me ko xwb no yom, Es nej muab hais tag nrho leej twg comment los hais tias Hmoob Yaj phem no na yom. Qhov no ces yuav tsis tau na. Ua ntej thaum nej yuav hais ib lo lus twg thiab nej yuav comment ib qho ntaub ntawv twg los rau saum YouTube los sis tias saum huab saum cua saum Facebook no na yom, ua twb zoo xav na yom. Có thể tias nej hais tau ib lo lus xwb tiam sis nej yuav tsum raug lub txim los sis tias nej nyob nkuaj tau na. Ua tib neeg nyob tsis paub tom ntej tom qab txhob rawm maj hais na yom, txhob maj hais luag tej lo lus siab thiab hais lus saib tsis taus luag na yom. Nej puas paub tias nej hais tias, nej hais ib lo lus tias cov Hmoob Yaj siab phem no siab dub yom, thiab Hmoob Yaj phem no xwb na yom, ces txhaum tag nrho cov Hmoob Yaj nyob qab ntuj khwb no na yom. Ces ua ntej thaum nej yuav hais ib lo lus twg nej ua twb zoo xav thiab ua twb zoo xav kom twb thoob na yom mam hais na yom. Tsam thaum nej hais tag lawm ces nej thim tsis tau rov qab, thaum ntawd ces nej xav txog li no yom. Ces kuv tsis muaj dab tsi ntau thiab yom, kuv tsuas los hais li no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no, yog peb cov Hmoob Yaj no yom, nej pab los mloog thiab no, seb nej puas zoo siab los sis tias txaus siab li kuv thiab yom. Peb cov Hmoob Yaj kuj tsis tias phem phem tag tus na yom, muaj qee leej qee tus thiab xwb yom. Hais li tias nej cov ib yam peb cov xwb mas yom, sib npaug zog xwb mas yom, tus zoo los muaj tus phem los muaj, sib npaug zog xwb mas yom. Yog ntej thaum yuav mus hais ib lo lus twg rau ib xeem Hmoob twg los tiam sis ib yim Hmoob twg no ces ua tib zoo xav thaum uas haj tseem ntxov ntxov na yom, tsam ces hais tag ces ho nyob nkuaj dawb dawb thiab ces thaum ko tsis muaj neeg pab tau yus na. Nyob zoo, kuv tsuas los hais ob peb lo lus no, kuv niag me nyuam yaus thiab tsis paub hais lus ntau thiab yom, kuv tsuas los hais li no xwb. Pom khib khib thiab lam hais xwb na yom, vim tias lawv muab hais tias peb cov Hmoob Yaj siab dub no los siab phem no yom, ces kuv thiaj lam los hais xwb. Ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob tag nrho lub qab ntuj khwb no, tshwj xeeb tshaj plaws peb cov Hmoob Yaj no yom. Ua tsaug ntau.